Caithimh sa Éistigí agus túis, cén cáibh aimsire atá bun amsa. Tú ré. Táma is seains uirlise. Is uirlis hánaí ada í. Tá sé faol Cúla4 Ar. Séidim isteach ionsa. Cén uirlis atá á seains am? Bhfuil is sad. Cén uirlis? Fan go bhfeicimid. Anad ag stáin, a raibhre tú macha. Fair pléiget. Dréadam is cáin eile. Ok. Táma gimmert sports. Tá bata ámuid I mo láimh. Tá an bata tánaí ar mhár agus I bhád níos tuimhe ar bhain. Bailim líróid bheag chrua leis. Cén sport atá á imirtam? Bhfuil is sad? An go bhfeicimid? Ómánaíocht! A raibhre tú macha ceann sin. A ra tú géisteacht go grín. Iontach. Ceann eile. Táma déanamh rud croíoch. Tá bata fada cuil I mo láimh agus tá sé grúigeach ar bhain. Tá go leor dánaí agus pápéir am chomá. Uaireantí déanam preiseach ar an mbord. Céir atá á dhéanamh am. Pan go bhfeicimid. Táma paintal! Iontach, a raibhre tún ceann sin amach. Ceann eile. Táma gimmert sport. Tá líróid mhór am. Níl cead am mo láimh leagan ar a líróid. Tá dhá chúl ar a barc. Cén sport atá á imirtam? Mas tú cén sport tá sin, pan go bhfeicimid. Soccer atá ar bun am, iontach. Ceann eile? Go maith go seo. Táma déanamh rud croíoch. Tá dhá bhreán am agus tá olann am freisin. Céir atá á dhéanamh am? An go bhfeicimid. Amach critsáil, cínte leis na brán agus le olann, iontach. Ceann amháin eile. Táma seaint uirlise. Is uirlis ada í. Tá sreang go orra. Tá sí cuil agus fadar híomh amháin ach leathan agus cuar ar a taobh eile. Cén uirlis atá á seaint am? Fan go bhfeicimid. An banjo, iontach, a bhfeicimid é sin, cuil agus fadar híomh amháin agus níos leithne ar an taobh eile. Nis, cuireann te sin rálóg a gcuoinechum. Banam a trí eiles? Rálóg. Éiste dasach. Tá ban ag jo, stá banjo ag jo. Stá banjo ag banjo. Bear go do, jo ar a manjo, ná banjo ar a manjo go do. Tréadam is ríiste. Tá ban ag jo, is tá banjo ag jo. Is tá banjo ag banjo. Bear go do, jo ar a manjo, ná banjo ar a manjo go do. Tá sé sin deacair. Tréadam mu skiping gabh seo. Bhfuil tú ré? Tá ban ag jo, tá banjo ag jo, tá banjo ag banjo. Bear go do, jo ar a manjo, ná banjo ar a manjo go do. Deidir lom!